a chroeso chi gyd i'r sgwrs yma sy'n rhan o arlwyd tafwyl digidol eleni. Lleici Siencyn ydw i, Prif Weithredwr Llenyddiaeth Cymru, ac mae'n braf iawn cael bod yma. Mae cynllun Bardd Plant Cymru yn 20 oed eleni. Fe ddechreuodd y cynllun nôl yn flwyddyn 2000. Ein harchdderwydd Myrddin ap Dafydd oedd y cyntaf i gymryd ar y wennau. Ac ers hynny, mae 15 bardd arall wedi cael y fraint a'r cyfrifoldeb o ysbrydoli ac ymgysylltu â phlant ledled Cymru trwy farddoniaeth. Yn cadw cwmni fi heddi, mae 3 Bardd Plant Cymru. Yr un presennol, Gruffydd Owen, Tasha William oedd yn y rôl rhwng 2017 a 2019, ac Ifor ap Glyn, ein bardd cenedlaethol erbyn hyn, oedd yn Bardd Plant Cymru rhwng 2008 a 2009. Croeso cynnes i chi'ch 3. Dros yr hanner awr nesaf, byddwn ni'n hel atgofion yn cael clywed wrth y 3 am eu profiadau yn y rôl, o'r da i'r drwg i'r doniol, yn trafod pwysigrwydd y rôl ac yn edrych mlaen at dathliadau 20 mlynedd Bardd Plant Cymru yr hydref hwn. Cawn hefyd glywed cerdd yr un gan 3 o'i cyfnod yn y rôl. Hoffwn ddiolch yn fawr i Tafwyl am y gyfle i gynnal y sgwrs yma, ac yn bennaf oll, diolch i'r holl bartneriaid gwych Llenyddiaeth Cymru yng nghynllun Bardd Plant Cymru, sef Llywodraeth Cymru, S4C, Cyngor Llyfrau Cymru a'r Urdd. Felly, ymlaen ar sgwrs. Fi am ofyn yn y lle cyntaf i Griff, beth oedd dy deimladau di wrth cael cynnig y rôl ac wrth gychwyn arni, a oedd unrhyw beth yn benodol oedd ei ti am ei gyflawni? Wel, yn gyntaf, o'n i'n teimlo ffasiwn fraint bod Llenyddiaeth Cymru wedi gofyn i mi am gymryd ar rôl. O'n i'n teimlo'n aruthrol a nerfus yn meddwl bydd gofyn i mi sefyll o blaen plant a ysbrydoli nhw a'i diddannu nhw a osgoi'r holl tomatos fydden nhw yn taflu atai. Ond o'n i'n gwybod bod cael y cynnig yn andros o fraint ac o'n i eisiau gwneud yng ngora glas. Be oedd yn bwysig iawn i mi oedd y syniad fod barddoniaeth yn gyfle gwych i blant ddefnyddio eu llais. Be sy'n wych am gerdd ydy, mi fedrwch chi sgwennu cerdd mewn cyfnod aruthrol o fyr. Mewn un dosbarth, mi fedar pob un plentyn adal dosbarth wedi sgwennu rhywbeth medra nhw sefyll ar eu traed a darllen a mynd adra a dangos i'w rhieni. A theimlo na dos na'm rhaid yn nhw fod ofn barddoniaeth. Mae rhywun yn cyrraedd yr ysgol ac yn aml iawn, mae'r plant ofn barddoniaeth, a weithiau mae'r athrawon eu hunan ofn barddoniaeth. Bosib na dyna lle mae'r plant wedi cael y syniad. Felly, oedd hwnnw'n beth pwysig iawn i mi. Sicrhau bod y plant yn teimlo'n abol ac yn hyderus ac isio mynegu hunan drwy gyfrwng y barddoniaeth, ynddo. Ac mae'r syniad na, wrth gwrs, o dad ofni, os mae dyna'r gair, barddoniaeth yn rhywbeth bwysig, a fi'n credu falle mai dyna dy weledigaeth di fel Bardd Plant Cymru, oherwydd mae hiwmor a gwneud barddoniaeth yn rhywbeth rhwydd a naturiol yn rhan o dy steil di fel bardd. Yndi, a beth sy'n wych ydy, mae rhywun yn gallu ymateb i'r plant. Chos mae plant yn wych, does gen nhw'n ffilter, maen nhw'n gallu bod yn hyfryd o ddi-gwilydd. A mae'n braf bwydo hynna nôl i fewn i'r cerddi yn fy nwrnod cyntaf yn mynd o gwmpas ysgolion. Mi ddath gael trafodaeth efo'r plant, a mi ddaru yna un hogyn codi law a gofyn, faint oed wyt ti? A dwi'n meddwl, faint oed wyt ti'n mynd fod dwi? A yna drafodaeth o gwmpas y bwrdd ac yn holi, wel, ti'n fwy hen am mam a dad, felly dwi'n dweud bod ti'n 57. A meddwl, na, ti'n rhyw 20 mlynedd allan ohoni, a dyma'r hogyn yn dweud, be, o mae gen ti wrinkles? Felly, mae honno, pan ma'n ni yn sgwennu cerdd, y linell, ond mae gen ti wrinkles gael ei bwydo fewn i'r gerdd. Oedd hwnna'n dipyn o beth tân a dweud y lleia. Ie, mae eisiau self-esteem cryf iawn ar Cymru i'r genedl. Wel, dawn ni dod draw nawr i'n darlleniad cyntaf. Yr ymweliadau ysgolion, wrth gwrs, fel mae Griff wedi gweud, yw'r bara menyn i Bardd Plant Cymru. Ac Ifor, os gael droi at ti wedi dewis darllen cerdd nes di ysgrifennu ar y cyd a disgyblion ysgol Bedd Gelert.
Wel do, yn aml iawn pan mae rhywun yn mynd i ysgol, mae rhywun yn cael rhwydd hint gyn yr athrawon i wneud fel a fynwch efo'r plant o ran be mae rhywun yn sgwennu. Ond yn yr achos arbennig yma, nhw'n dweud, wel, gewch chi wneud fel fynwch chi, ond mae canlwyddiant yr ysgol cyn bo hir, a sa'n braf o beth, ta chi'n medru wneud rhywbeth efo'r plant i nodi hynny. Bod digwydd bod, oedd hwnna'n taro tant gyn i, achos oedd yn haid yn gyn-disgybl yn ysgol gynradd Bedd Gelart. Ac yn wir, pan oedd yn gamlwyddiant symud i adeilad presennol yr ysgol. Ac oedd yn haid o gyfnod pan oedd o'n cofio y symud yna, yn cofio bod nhw wedi cario planhigion a felly yna. Beth bynnag, oedd ni wedi bod yn trafod sut sy'n ni medru dwyn mewn gwahanol ddelweddau a miwsig oedd wedi mynd a'i bryd nhw, felly rhyw miwsig ydy'r thema hwn, ac yn wir miwsig roth y teitl. Achos nath un o'r plant dweud, mae fatha'r y miwsig na dydi, 1912 Overture. Achos, 1812, yn y feddwl tawaeth yn mynydd, 1912 oedd yr ysgol i agor. Mae hi, be bynnag. Tai prysur y pintra yn pwyri plant i'r glaw i'r lôn ddi-geir. Mae sŵn i sgidiau hwylion mawr yn ymuno'n soprano hefo alto, pedola, ceffyl a throl. Yna, cloch soniarus yr ysgol newydd yn torri ar yr alaw, ac yn creu crescendo traed cyn clep y drws yn cael. Mae'r plant yn rhannu'n dair ffrwd yn llifo'n ddiferol i'w lle. Babis, infants a standard 1 i 7. Cotia wedi tynnu, yn stemio'n y flaen y tân, ogla lledar tamp, chwys plant a sebon coch. Mae'r pensilia'n gwychian wrth sgwennu ar lechan, a'r plant hyn a'i pina yn gwneud i gorau glas a'i bysydd yn glaf gan frech yr inc. Dyma ogla grefin cyhoeddi cinio a melodi dyddiol y cyllill a'r ffyrc. Dyma resi siacedi brethyn, ffrogia a ffyn a ffor yn bita rythma gwahanol, cyn canu tabla fel un cor yn ôl yn nosbarth y prawn. A dyma, o'r diwedd, gloch ola'r dydd, cadach dros y bwrdd dydd, cadw'r llechi a gweddi frysog cyn gwisgo'i capia stabal a rithro drwy'r drws gan rhedag yn rhydd. Mae'r glaw wedi pidio, a'r plant unwaith eto yn cael cynhyrfu'r pnawn, nes bod tai tawel y pentra yn llyncu sŵn yn ôl. A dyna fo. Bennig, diolch yn fawr Ifor. Gafon i ti, os y ti unrhyw uchafbwyntiau bydde di'n cofio wrth gyfnod yn yr ôl? Unrhyw atgofion penodol, rhai da, rhai drwg, neu rhai doniol? Wel, mae'n siŵr be mae rhywun yn cofio fwy na dim ydy rhai o'r perla mae rhywun yn cael gyn y plant fel dydodd Griff. Does na ddim ffilter. Ar ddechrau un sesiwn o'n i'n trio hel syniadau ac yn gofyn i un o'r plant, wel, be sy'n neud chi'n flin? Meddwl fo, pan mae'r gath yn dwyn yn smoksy, plentyn 9 oed oedd hwn, cofiwch. Wel, dyna fo. Lle ti'n mynd efo hwnna? Dwi'n siŵr nath ni'n gorfforio mewn i gerdd mewn rhyw fodd. Plentyn arall, mewn ysgol arall wedyn, gofyn i honno, be fysa'n neud chdi'n ofnus? Siarc, meddai. Da iawn, meddai, siarc, sgwennu hwnna ar y bwrdd dydd, lle. Ia, na, siarc hefo mwstash fatha Hitler. Wel, mae hwnna wedi aros hefo fi, de. Dyna un o'r pethau pwysica hefo'r broses yma, hefo'r prosiect yma. Da ni'n byw mewn byd yn anffodus lle mae plant yn cael ei annog mewn sawl cyfeiriad i dyfu fyny'n sydyn. Ond mae dychymyg plentyn yn peth mor werthfawr. Os da ni'n troi at faes celf, oedd Picasso dwi'n meddwl wedi dweud, oedd wedi cymryd 4 blynedd o fe i ddysgu peintio fath o Raphael, lle yn i'w peintio'n gain ac yn gywrain. Ond oedd wedi cymryd oes iddo ddysgu peintio fel plentyn. Wel, os fedrwn ni helpu yn plant ni i ddal gafal yn ei dychymyg ac yn ei dawn i ryfeddu, dwi'n meddwl mae hwnna'n neud cymwynas fawr ar genedl yn gyffredinol.
Gwrs, fel ni'n gwybod, talent plentyn yn dyfe i weld pethau trwy... Ais a chlywed llun, ie. Ie. A mae'n eitha cyffroes, mae'n cwricwlwm newydd yn cael ei ddatblygu a gobeithio byddwn ni'n gallu gwneud siŵr bod yr elfen creadigol a chwilfrydedd yn parhau a dim gormod o materion llym o ddysgu yn dod mewn i'n haddysg ni. Neu ofyn i ti fod, falle bod yn gwestiwn bach yn sensitif, oedd yna rhywbeth o ti ddim yn hoffi ynglyn â'r rôl, neu os oes rhywbeth allu di gynnig newid neu bynnag? Na, ond oedd y profiad drwyddi draw yn hyfrydwch byr. Yr unig feirniadaeth, os beirniadaeth, oedd wrth gwrs efo gymaint o ysgolion a gymaint o blant yng Nghymru, wrth gwrs, rhywun yn ymwybodol o'i rwystredigaeth personol nad oedd modd wneud mwy na crafu'r wyneb, lle. A wrth gwrs, yn y cyfnod yna, penodiad blwyddyn oedd Bardd Plant Cymru, ynde. Ers hynny, wrth gwrs, mae partneriaid y prosiect wedi ymatab i hynny a wedi mestyn y beth fel Bardd Plant bellach yn ei swydd am 2 flynedd, felly mwy o gyfle drwy hynny i ddatblygu prosiectau dros amser ac wrth gwrs yn syml jyst i mynd o gwmpas mwy o'r wlad. Gwych, na i droi at y ti, Kasia. Wyt ti wedi ymweld â rhywbeth fel 85 o ysgolion dros y gyfnod o 2 flynedd di, heblaw sôn am yr holl ddigwyddiadau prosiectau eraill ti wedi wneud. Beth ydy ti'n gweud yw gwerth yr holl ymweliadau yma? 85, am syndod bod fi wedi blino ar y diwedd. I fi, be o'n i'n deimlo oedd o'n rhoi drwsyd oedd rhywbeth gwahanol i be oedd y plant yn gael o ddydd i ddydd. Da ni gyd yn cofio bod yr ysgol, dwi'n meddwl, a dim oedd pa mor dda oedd eich athro neu'ch athrawes chi. Dydych chi'n eisiau sbio arnyn nhw bob dydd o 9 tan 3. A wedyn dwi'n meddwl, profiad yna o gael rhywun hollol wahanol, rhywun hollol newydd, sy'n gobeithio yn dod â persbectif gwahanol. Dwi'n cofio mynd i un ysgol, na i menwi'r ysgol, ond fel nes i gyrraedd, oedd y brif athrawes yn rhoi sawl i fi, a do hynny ddim yn digwydd yn bob man, mae'n meddwl argol am groeso. A wedyn dyma'n deud, dwi eisiau ymddiheuro. Am be, meddwl fi? Am y plant. Pam, be maen nhw wedi gwneud? Na, maen nhw waith caled chi a di Cymraeg nhw'n dda iawn. So cyn i mi gamu mewn i'r dosbarth, o'n i'n poeni ac yn meddwl, ne fi wen, be sy'n ymlaen i wen. A wedyn dyma'r athro'n dod ac yn deud, sori, mae hyn y ddosbarth anodd. Byddai yma i dy helpu di. A wedyn cyn dechrau, o'n i'n teimlo swp sal wedyn yn meddwl, ne fi, sydd 2 awr dwi'n mynd i gael. A dyma fi'n penderfynu wneud sesiwn ar emosiynau efo nhw. Achos o'n i'n meddwl, wel, sy'n blant drwg, ella na nhw fwynhau, neu ella wneud trafod emosiynau a helpu mewn rhyw ffordd. A gafon ni un o sesiynau gorau dwi rioed i gael. A nes i'n gorau codi'n llais yn un waith. Oedden nhw i gyd yn gwrando, a dwi'n meddwl na cwbl oedd rhywun newydd, gwahanol yn cyrraedd, ella heb unrhyw syniad a heb unrhyw feirniadaeth amdanyn nhw. A wnaethon nhw sgwennu cerddi aruthrol o ffantastig, gwych. Felly dwi'n meddwl, ac oedd yr athro'n dweud wedyn, dwi'n siŵr sydd nes di hynna. Ac o'n i'n dweud, wel, dwi'n meddwl, do'n i'm yn meddwl bod nhw'n blant drwg, o'n i'm yn dod mewn efo'r syniad yna yn ymhen, ac oedden nhw'n ffantastig. Felly dwi'n meddwl, jyst rhywun gwahanol sy'n dod â rhywbeth ffres, mewn rhywbeth gwerthfawr. A da chi'n gwybod pa blant sy'n mynd i ymateb yna hefyd. Oedd yna resiad o hogia drwg yn ffrynt, a oedden nhw'n amlwg wedi cael eu hel i ffrynt i wneud siŵr bod nhw'n behafio. A wnaethon nhw gyd sgwennu cerddi gwych, felly mae'n gallu tapio mewn i rhywbeth anisgwyl weithiau dwi'n meddwl yn y plant anisgwyl. Ac wrth gwrs, fel wedodd Griff, mae pobl yn ofni barddoniaeth, falle'n credu digon academaidd neu dim digon da. Ond y gwir yw, gyda barddoniaeth, mae pawb yn gallu cymryd rhan, a falle mae'r plantos bach na, mae'r rhai athrawon yn gweld bach yn ddrwg neu anuddeg, yw'r rhai sydd gyda mwyaf chwilfrydedd a creadigrwydd yn y pen draw. Ie, a dwi'n meddwl, dwi'n gysau y term plant drwg, ond dwi'n meddwl weithiau bod yna rhywbeth os oes rhywun yn chwarae fyny'r ysgol neu beth, ella bod hynny am reswm, a wedyn mae barddoniaeth yn gallu helpu weithiau tapio mewn i hynny. Dwi'n cofio wneud sesiwn mewn un ysgol, a hogyn bach yn sgwennu cerdd am ei chwaer,
A wedyn yn amlwg yn awyddus iawn i'w darllen hi, a dyma pawb yn gwrando yn y dosbarth. O gynnau rhyw deimlad o'r teimlad yn y dosbarth bod yna rhywbeth yn arbennig am hyn. Ond dim ond amser chwarae wedyn ddoth yr athrawes ato fi a deud bod yr hogyn bach yna wedi cael ei fabwysiadu. A doedd o'n di siarad am ei chwaer ers misoedd ar misoedd bod nhw'n cael lot o broblemau ymddygiad o fo ac yn y blaen. Ond yn amlwg oedd sgwennu barddoniaeth am ryw reswm wedi caniatáu efo siarad am sut oedd o'n teimlo am hynna. Wedyn, yndi, mae o'n gallu cyffwrdd plant mewn ffordd anisgwyl, dwi'n meddwl weithiau. A mae'r profiad hefyd yn gallu bod yn ddylanwadol ar y bardd ei hunan. A i newydd gyhoeddi nofel newydd i blant gyda'r lolfa Sŵ Sara Mai, llonggorchadau mawr i ti. A pa ffordd nath y gyfnod i fel bardd plant falle ysgogi ti sgwennu'r llyfr hon? Wel, mae'r prif gymeriad wedi cael ei selio'n fras ar hogan fach nes i gyfarfod mewn ysgol. O'n i'n cael sgwrs bach ar y diwedd, a dyma un hogan fach wedi dod â llyfr at fi am anifeiliad, ac oedd hi jyst eisiau siarad am anifeiliad, ac o'n i yna am ryw chwarter awr yn gwrando o'n i'n siarad am y gwahanol anifeiliad yma. A dyma i'n deud ar y diwedd, mae mam yn deud bod cysylltiad arbennig da fi da anifeiliad. A nes i fel, wel, dwi'n mynd i roi chdi mewn llyfr, a dwi wedi. Ond hefyd, mae Sara Mai sy'n y llyfr yn hil cymysg. Mae teulu thad yn dod o Bala, a teulu mam yn dod o Ghana. Ac un o'r pethau nes i sylwi tra'n Bardd Plantio oedd bod yna ddim digon o amrywiaeth mewn llenyddiaeth Cymraeg i blant, bod plant sy'n yng Nghymru ddim yn gweld eu hunan yn y llyfrau Cymraeg. Wedyn, dyna un o'r rhesymau hefyd, mod i falch iawn bod y llyfr yma wedi cael gola dydd, bod ni'n cael prif gymeriad hefyd. Nid cymeriad ymylol, ond prif gymeriad sydd ddim yn wyn. Felly, eitha cyffroes. Hwna, ni'n edrych mlaen arw at darllen y llyfr yma, mae'n swnio'n lot o hwyl. Ac wrth gwrs, rhan bwysig o'r cynllun yn gystal ymweliadau'r ysgolion yw'r cerddi comisiwn sy'n nodi achlysuron neu ymgyrchoedd sydd o ddiddordeb i blant neu sy'n effeithio arnyn nhw. Ac Asia, neu ddod at y tu ar gyfer yr ail ddarlleniad nawr, sef cerdd sy'n hynod berthnasol i'r cyfnod yma, sef un nes ti sgwennu i wardiau plant ysbytai Cymru ar achlysur dathlu 70 mlynedd o'r Gwasanaeth Iechyd Gwladol yn 2018. Offe ti ddarllen honna i ni, please? Ti yw'r un sy'n deud mae'n iawn, yn tynnu coes i basio'r pnawn. Ti yw'r un sy'n sychu'r gwaed, yn gosod baglau wrth fy nhraed. Ti yw'r llenni lliwgar braf sy'n lliwio oriau hir yr haf. Ti'r tiwb sy'n cario aer i ni gael sgwrsio gyda'n chwaer. Ti yw bip y peiriant mawr sy'n wrth fy ngwely bach bob awr. Ti yw'r un sy'n canu can pan fyddai wedi blino'n lan. Ti yw'r un sy'n creu cast gwych ac aros nes bordagran sych. Ti yw'r doctor ddaw a gwen a llygaid doeth ac eiria clen. Ti yw'r nyrs sy'n nabod mam, yn nabod fi, yn gwybod pam. Ti yw'r un sy'n gwacio'r pot, yn gwacio'r bin, yn chwerthin lot. Ti yw'r dwylo meddal myd, sy'n dod â chysur cynnes clyd. Ti yw'r curiad cyson iach, sy'n dawnsio lond fy nghalon fach. Ti yw'r ffrind sydd fyth ymhell, yn ffrind am oes pan fyddai well. Diolch yn fawr, Casia, gwych iawn. A diolch hefyd wrth gwrs i'r gwaith anghygol mae pawb sy'n gweithio i'r Wasanaeth Iechyd wedi bod yn ei wneud dros y 3 mis diwethaf, fel bob amser, mae'n dyled yn fawr iawn i chi. Gwybodaeth i'r gwylwyr fan hyn, mae yna nifer cyfyngedig o bosteri'r gerdd hyfryd hon ar gael yn rhad ac yn ddim. E-bostiwch barddplant@llenyddiaethcymru.org a byddwn nhw'n ei drefnu o copi yn cael ei bostio atoch. Cymru yw'r wlad cyntaf i lunio deddf sy'n ei wneud yn gyfrifoldeb cyfreithiol i ni warchod cenedlaethau'r dyfodol, sef Deddf Llesiant Cenedlaethau'r Dyfodol. Mae Cymru, fel pob man arall, yn wynebu sawl her nawr ac yn y dyfodol, fel newid yn yr hinsawdd, clodi ac anghydraddoldeb. Ac mae'n bwysig iawn ein bod yn gwarchod y rhai sy'n etifeddu'r problemau hyn. Mae bod yn eiriol o ran plant ac yn ei hannog i ddefnyddio'r llais wastad i bod yn rhan bwysig o waith y Bardd Plant. Ifor, beth fydde di'n gweud amdano'r rôl
hollol bwysig Bardd Plant yn hyn o beth? Wel, mae'n bwysig dde. Mewn ffordd, mae holl ethos y prosiect Bardd Plant falle wedi bod on message chadal y Sais cyn bod y neges wedi cael ei grisialu ar ffurf y ddeddf. A mae eisiau ni ymhyfrydu, dwi'n meddwl bod ni'n clywed digon am y ddeddf hon. Yn hyn o beth, mae Cymru wedi bod yn flaengar iawn, a mae wedi bod yn fraint gen i fel bardd cenedlaethol i sgwennu cwpl o gerddi i gyd-fynd ac i hybu rhai o amcanion y ddeddf. Mestyn allan, dwi'n meddwl, ydy un o'r pethau allweddol. Pan o'n i'n Bardd Plant, blynyddoedd lawer yn ôl bellach, dwi'n cofio nathon ni un digwyddiad dwi'n meddwl i godi pres i Oxfam oedd hi, yn digwyddiad yn Bethnal Green, efo beirdd plant o 4 band. Oedd yn rhyfedd o beth yn fanna i gyfarfod â Michael Rosen, oedd ar y pryd yn Bardd Plant Lloegr, a dyma ni'n dall bod ni wedi cael yn addysgu yn yr un ysgol yng Ngogledd Orllewin Llundain oedd yn dipyn o syndod lle. Ddim yr un pryd, oedd ychydig yn hyn o fi. A druan honno fo, dwi'n dall bod yn dod dymuno'n dda iddo fo, achos mae wedi bod yn yr ysbyty efo Covid ers cyfnod y maith, ond yn gwella erbyn hyn. Beth bynnag am hynny. Mae'r Gymraeg yn un peth, wrth gwrs, dyn ni'n cyflwyno, sef un o nodau y ddeddf. A nid yn unig, efallai bod ni'n neud hynny trwy gyfrwng yr ysgolion Cymraeg, sef efallai y maes naturiol i Bardd Plant, ond bod ni'n edrych ar sut bydden ni mynd tu hwnt i hynny, efallai, yn y dyfodol, gan gweithio at y nod o'r miliwn o siaradwyr, ond dwi'n meddwl, pan ddylwn ni setlo am filiwn, dwi'n meddwl mae gen i hynny'n barod mewn rhyw dull am oll. Mae pawb ar ryw fath o spectrwm o siarad Cymraeg. Mae rhai yn un pen y spectrwm falle yn medru chydig o eiriau, a mae rhai yn pen arall yn medru llawer iawn o eiriau, ond wrth gwrs nid yw on-off ydi o yn y canol. Mae yna spectrwm hir. Sut ydyn ni symud bobl o'r pen yma sydd efo chydig o eiriau i defnyddio chydig mwy o eiriau, a chydig mwy o eiriau, nes bod yn teimlo, dwi'n rhugl. Diolch, mae yna lot i feddwl amdano hwnna. Mae lot i ddiolch i'r prosiect Bardd Plant Cymru dros yr 20 mlynedd diwetha am y cyfraniad pwysig. A mae yna tipyn wedi newid ers yr 20 mlynedd nesa drwg a da, a mae yna lot o achos da ni ddathlu. Felly, Griff, fi'n clywed bod tipyn o gynllunio wedi bod isios am ddathliadau Bardd Plant Cymru yn 20 oed yn yr Hydref. Wyt ti fod yn datgelu rhai o'r trefniadau hynny, a falle edrych mlaen i dyfodol beth hoffet ti weld gyda'r rôl rhwng nawr a mis Awst blwyddyn nesaf pryd bydd y gyfnod penolwr dyn dod i ben? Bendant, mae'n rhyfedd meddwl bod y prosiect yn 20 mlynedd oed. Dwi'n ddigon hen i gofio y prosiect yn cychwyn o'n i dal yn yr ysgol, a dwi'n cofio bod o cael poster o gerdd gyn Myrddin ap Dafydd ar wal o dosbarth, a dwi'n cofio dwi'n cofio oedd o'n ddigwyddiad, o'n i byth yn meddwl fysa 20 mlynedd yn ddiweddarach na fi fydda'n llenwi'r rôl. Felly, un peth da ni'n mynd i fod yn neud ydy dwi wrthi ar hyn o bryd yn ysgrifennu cerdd i ddathlu pen blwydd y prosiect. Mae yna fideo yn mynd i gael ei gynhyrchu gyd-fynd efo hynny, a gan groesi bysedd y bydd pethau nôl i ryw fath o drefn chydig bach mwy naturiol erbyn yr Hydref. Y bydd yna ddigwyddiadau ar hyd a lled Cymru yn cael eu cynnal mwyn dathlu pen blwydd y cynllun yn 20 mlynedd oed. Rhywbeth arall sydd yn digwydd flwyddyn nesaf, rhywbeth oedd wedi cael ei ohirio ers eleni oedd cystadleuaeth ar y cyd rhwng cynllun y Bardd Plant a Chymdeithas Bêl-droed Cymru. I ddathlu'r ffaith bod Cymru wedi cyrraedd Euro 2020/2021 fel bydd i flwyddyn nesaf. Mae yna gystadleuaeth
farddoniaeth ar gyfer plant blwyddyn 6 ag iau i ysgrifennu cerdd am chwaraeon ac mae yna wobra gwych gael ei gynnig gan y Gymdeithas Bêl Droed gan gynnwys crys wedi cael ei arwyddo gan y sgwad. Felly fyddai'n rhan o'r broses o feirniadu hwnnw. Yndi, mae yna ddigon ar y gweill. Dwi'n edrych ymlaen arw iawn at fynd i Steddfod yr Urdd y flwyddyn nesaf. Dwi'n teimlo bod dwi wedi colli allan ar un Steddfod yr Urdd oherwydd yr hen gyfnod cyfad yma. Ond wrth gwrs, mae'r cyfnod cyfad yma wedi hefyd roed cyfle i mi wneud pethau gwahanol. A wrth gwrs, dwi'n meddwl, i raddau ma cyfnod y Covid wedi gorfodi ni ystyried pwysigrwydd yr elfen digidol i'r swydd, wbath oedd prin yn bodoli yr un graddau 20 mlynedd yn ôl. Ac felly mi fydda i yn creu ddeunyddio digidol ar gyfer gwahanol oedrannau o ran creu gweithdai digidol addas. Felly weithiau mae angen rhywbeth i wthio'r cwch i'r dŵr fel petai. Ond na, dwi'n edrych ymlaen arw iawn at y flwyddyn nesaf yma fel petai. Wan dwi wedi cael yn rhaid danaf fel petai. Dwi'n teimlo bod yn cymryd tua blwyddyn i'r Bardd Plant ffeindio draed fel petai. Ac i ni gyd wedi mwynhau dy heriau di, wythnosol di, a hefyd rhai'r Children's Laureate, a mae'r plant yn y tŷ fan hyn wedi joio nhw, so ar rhan fy mhlant ti a nifer o blant, diolch i ti am diddanu di da'r heriau yma. Diolch iddyn nhw, a wedi bod yn bleser darllen nhw, ac deu gwir yn rhyfeddod. Dwi'n siŵr os dwi'n job i'n saff, deu gwir, safon rhai o'r cerddi yma, chwarae teg iddyn nhw. Ni'n agosau at ddiwedd y sesiwn, a mae yna un gerdd ar ôl dyn ni chlywed, sef Dyn Digref. Cerdd nes di ysgrifennu tua mis a hanner yn ôl, sy'n adlewyrchu teimladau plant a phobl ifanc yn ystod y cyfnod rhyfedd hwn o'r coronavirus. Ia, oedden ni'n teimlo bod hynny di, oedd o'n bwysig bod ni yn nodi'r cyfnod yma efo cerdd a chwarae teg yma. Ysbryd Rec wedi gwneud ffilm i gyd fynd efo'r gerdd am y werth a golwg ar honno. Hyn dyn nhw hon. Sgwni sut na i gofio hyn, codi llaw ar ddynion bin, gwneud gwaith ysgol mewn pajamas, tynnu lluniau ar bananas, dysgu enw ar adar man, gwylio fideos calon lan, weindio'n gilydd, cael llond bol, ffonio ffrindiau, siarad lol, sgrolio, nes bod llgada pawb yn rolio, ia, crio, ond mwy o chwerthin, rhannu jocs wrth fwrdd y gegin, treulio oriau yn yr ardd gefn, prydau bwyd heb fawr o drefn, meddwl am yr arwyr tawel sy'n ein cadw ni'n ddiogel, sefyll yn y drws yn copio, dysgu nain sy'n mae snapchatio, edrych mlaen at amser te, gwylio'r cathod ar y we, neb yn siŵr beth ydy'r dyddiad, bach o ffrio, lot o gariad. Golchi'n dwylo, danfon cwtch, mynd am groen i'n gilydd dwtch, bita mynydd mawr o dost, ac amball awr y fachwirion bost, dawnsio disgo, karaoke, esgus hedfan ar ffon hoci. Tydi o ddim yn fel i gyd bod yn sownd yn tu o hyd, ond pan ddaw eto hael ar fryn, ni driau gofio'r pethau hyn, y pethau gadwodd ni ynghyd, y pethau bach sy'n werth y byd. Diolch. Diolch yn fawr iawn, Griff. Cerdd hynod amserol i gloi sesiwn hyfryd yma. Cyn gorffen, hoffwn ychwanegu bod rhagor o wybodaeth am gynllun Bardd Plant Cymru gan gynnwys adran lle gallwch ddarllen yr holl gerddi comisiwn a gwybodaeth ar sut i fynd ati i wneud cais am ymweliad ysgol ar y wefan www.bardplant.cymru. Diolch yn fawr iawn i chi'ch tri am sgwrs ddifyr iawn ac edrych ymlaen yn arw at y dathiadau pen-blwydd yn yr Hydref ac i weld le fydd y dyn cymryd pethau yn dy ail flwyddyn, Griff. Diolch i chi'r gwylwyr a mwynhewch weddill tafwyl digidol.